Ullumikkut ulloq imaannaanngilaq, tassa ukiuni 17-ini pinngortitaq pillugu TV-kkut aallakaatitsisarnigut naggataassavagut, soorunami allamik aamma nangitseqarumaarpoq, taanna kingorna tikissavarput. Tassa ukiuni 17-ini siullermik pinngortitalerineq taama ateqartillugu ingammik Jens Kreutzmann aapparalugu aallakaatitsisarsimavugut, kingorna pinngortitaq avatangiisigullu taama ateqalerluni aamma nangippoq. Tassa maannakkut kisianni uanga soraarninngortussaagama januaarip aallaqqaataani. Taassuma tungaanut allatuulaartumik aallartitsiniarsarisassaagatta, una aallakaatitaq taama ateqartoq tassa naggataamik takutissavarput. Ukiaavoq, nuna kajortissimavoq, paarnat taamaallaat qaarulersimasut maannakkut tamaani paarnani imaluunniit naasuni takussaapput. Taamaakkaluartoq siullermik sammissavarput naasunnguaq ataaseq. Tassa maani Nuummi, tassa maanngaanniimmi ungasinngaatsiaraluarpoq, Nuummiup arnap inuusuttup assilisimallugu nassiussimasaa alutoralugu sammilaassagatsigu. Naasup assinganik nassitsisutut tassaavoq Naja Holm Nuumminngaanniit. Naja allappoq naasut taanna siornagut takunikuunngeriaramiuk soqutigilersimallugu, neriulluni nassuiaasinnaassagipput. Ima nangippoq: Mikisunnguuvoq Sikkersua aappaluartuulluni pilutaalu mikisunnguullutik. Uanga eqqarsaraluarama nunatsinni orkidiit ilagigaat, misissukkannili taakku ilaqutariit Køge otte-neersut allatorluinnaq isikkoqaramik. Naasut taanna ilaqutariinnut Bøllenik taaneqartartunut ilaavoq. Taakku tassaapput kigutaarnat kimmernallu qallunaatut tyttebær. Una qallunaatut ateqarpoq tranebær, aamma kalaallisut kimmernamik taaneqartarsimagunarluni. Qaqutigoorujussuunngilarmi nunap isuaniit Qeqertarsuup Tunua tikillugu naassuugami. Timmissat qaqutigoortut, siornatigut qaqutigooqisut. Qaqutigoorunnaaruttuinnartut nalunngilagut, assersuutigiinnarsinnaavarput Canadap nerlera. Nerleq taanna siornatigut qaqutigoortuugaluartoq maannakkut amerlatsilluinnalersimasoq nalunngilarput, aamma upernaaq manna amerlasoorpassuullutik Nuuk qarsuppaat. Immaqalu arlaleriarlutik qarsuttarpaat. Timmissat allattoortut assigiinngitsukkuutaat taamatut tikittalernerat silaannaap allanngoriartornerani kissatsikkiartuaarnermut tunngassuteqarsinnaanersoq maannakkut uppernarsiatisaqartinngikkaluarparput. Kisianni timmissat nunani allani aamma takornartaasimasut takornartaajunnaariartuinnartut tusaamanarsivoq, assersuutigiinnarlugu Newsweekimi siuliani saqqummersumi papikujuit amerlasoorpassuit tuluinnaani London eqqaani takuneqartalerput. Kisianni nunatsinni takusartakkagut assigiinngitsukkuutaat aamma alutornarput. Nalugaluarparput suna patsigalugu tamakku nunatsinni takussaajartuinnarnersut, kisianni arlalinnik saaffigineqarama siornali ilaatigut allaat takutissimanngisagut maannakkut takutikkallartigit. Siorna takutinngitsuugarput una Qaqortumiit Otto Egedep nassiussaa takutilaassavarput. Timmiaq taanna nalunanngitsumik uumasumit nerineqarsimavoq. Niaqua isigaatalu aappaa peqaratik. Kisianni nalunanngivippoq qussuusoq. Qaqortullu eqqaani taartup kitinnguani nassaarineqarsimammat ilimanarluinnarpoq tassaassasoq sangsvane. Qaninnerpaaffimmini Islandimi uumasuusoq. Qussuit assigiinngitsut akornanni ilisarnaatigaa sigguni sungaartoq, mannguaq qernertoq, soorlulu takuivut isikkani qernertut. Qussuit taakku kitaani takuneqallattaarput. Aamma uku assit siornalisaapput. Timmiaq taanna Qeqertarsuatsiaaniit paasiniarneqarpoq suunersoq. Taassuma sigguni qaanilu qaqqorissut ilisarnaatigai. Qernertunik meqqoqarluni, qorsunnik taartunik nioqarluni isigaqarlunilu. Taanna aamma Islandimi qaqutigoortuunngitsoq qallunaatut taaguuteqarpoq blyshøne, Europami uumasuusoq. Nassitsisuupput Ole Noasen aamma Nikkuliinannguaq Henriksen. Taava maanna takutissavarput Qaqortup Iliveqarfiani Ane Mortensenip nassaarisimasaa Uppik. Taanna sivisungaatsiartumik paasiniaraarlugu paasilerpara tassaasoq Uppik siutikitsoq, short-eared owl, Amerikap avannaani tamani naapitassaasoq, ingammik Narsarsuarni Masarsunnilu. Siutaasai takussaanngajavipput. Suluisa ataani peqittarfiata nalaani qernernersaqarpoq. Suluisaqaavi aamma siorpasissumi taarnersaqarput. Taannagooq taarsilernerani ingammik piniarnialersarpoq. Nipiliunngitsumillu timmisarluni. Canadap Alaskallu nunavittaani aasisarpoq. Amerikap kuisinnerusortaani ukiisarluni. Qanittukkut kiinaaleeraq Nuup qeqqani naajamik nerisoq aviisitigut saqqummersinneqarpoq. Kiinaaleeqqat maannakkut tassa timmiaqanik malersuaqarlutik nunatsinninngaanniit qimagukkiartuaalissapput, tassami timmiararpassuit ulluni makkunani illoqarfinni aamma takussaalluartut. Tamakkuupput kiinaaleeqqat nerisarisaat. Tamaani aasereerlutik piaqqereerlutik maannakkut akimut ikaarnialissapput, tassa Amerikakkunnut qavungarsuaq Mellemamerika tikillugu ingerlaartussaallutik. Nunarsuatsinni kiinaaleeqqat amerlasoorpassuupput siaruaannerpaasimallutik immaqa timmissanik tamanit. Maannakkut kiinaaleeqqat tamakku misissualaassavagut. Kiinaaleeqqat nunarsuarput tamakkiusavillugu siaruaaffigisimavaat. Maannakkut naatsorsuutigineqarpoq kiinaaleeqqat immikkooruteqarluartut raasit assigiinngitsut 18-iusut. Nunarsuatta avannaani aasisartut ukiakkut nunanut kiattunut ingerlaartarlutik. Assersuutitut kiinaaleeqqanik assigiinngitsunik takutitsissaagut. Uku marluk tassa Chilep kiinaaleerai Amerikap Kujalliup kujammut isorpiaaniit Boliviap tungaanut uumasuusut. Angutivia inersimasoq saamerliuvoq arnavia piaraq talerperliulluni. Tamarmik ilisarnaatsigaat ulussamikkut qernertortaqarnertik. Naak uluaasa qaqortut qernertortaat assigiinngitsorpassuarnik iluseqaraluartut. Nunarsuatta avannaani uumasuusut annerupput. Kiattunut piartuaarluni minnerujartuaarlutik. Uani saamerliit tamarmik Afrikameersuupput. Alliit marluk eqqarliminnut assingunnginnerpaajullutik minnerpaajullutillu. Taakku Afrikap avannaaneersuupput. Talerpiani qulaaniittut marluk Australiameersuupput. Alleq Ny Guineaminngaanneersuulluni. Uani nunarsuup avannaani uumasuusut takulaariartigit. Nunatsinni uumasut ataani saamimmi talerpimmilu titartarneqarsimapput. Qiterleq Europap avannaaneersuulluni. Qulaaniittuni saamerliit marluk Canadap kitaaneersuupput. Talerperleq Europap kangianeersuulluni. Kiinaaleeqqat isikkamik inuaat qiterleq takisooq, tunorlerlu silittoq, tigutsisilittut iluatsitsinerpaajunerminnut tunngavigaat. Tamanillu piornermi sukkanerpaajugajunnertik tusaamasaassutigalugu. Kiinaaleeqqat aappariit arlarmik toqunissaata tungaanut nuliariittarput. Ukiut ingerlanerini nuannaarutisarpagut nassiunneqartartut videot. Maannakkullu aamma taamaattumik takuttaqassaagut. Tamatumuuna puisi Ukaleriaq avani Upernaviup eqqaani assigineqarsimavoq. Puisip ukilerissap assingi Ole Eliassenip Upernaviup Avannaani Kullorsuarmiit nassiussai qaqutigoortuupput. Ukilerissat piluumasut assigiinngitsorpassuit akornanni naapitassaapput. Puisilli akornanni qaqutigoortunngaarsimammata puisit pillugit atuakkiat tamatigooqisut misissoreerlugit taamaallaat puisaasat akornanni ukileriaqartarnera eqqartorneqarsimavoq. Taamaattumik una ukileriaq imaannaagunanngilaq. Allamilli aamma soqutiginartoqarpoq. Puisip kumai. Nunarsuup avannaani puisit akornanni kumak qaqutiguunnginnersaasoq tassaavoq sullineq qernertoq Echinopterus horridus. Miluffigisami, nipinnngaffigisami, imaani uumasuuneranut ukiorpassuit ingerlaneranni imminut piukkunnarsarsimasoq. Puisimigooq ataatsimi kumaat 250 tikillugit amerlassuseqarsinnaapput. Kilitsiinngilluinnarput. Eqimigaarami. Orluaqaqeerpoq. Qaa, kiisami. Ukiorpaalussuit matuma siornatigut pinngortitaaneq aallartikkatsigu Nuup eqqaani maani timmissat sammisarpagut soorunami. Taamanikkut aallarteqqaaratta qeqertutut qaqutigoortupilussuupput illoqarfiup qeqqani tatsini. Ukiulli ingerlanerini amerlatsikkiartuaarnerat soorlu aamma illoqarfinni allani taamaattoq malunnartupilussuuvoq. Maannakkut taakku qeqertutut sammissanngilagut kisianni ukiut ingerlanerini takutittarsimasagut assigiinngitsut maannakkut isiginnaassavagut. Kisianni tassa assut taannaana uumasussat amerlanerpassuartigut tassa toquinnartartut ukiaraangat. Taava takuat makkua maannakkut saassavagut. Tassa ujaranngornerini aasiit uterfigeqqissagatsigit kingullermik aallakaatitsigatta paasivarput assut ujaranngornernik soqutiginnittoqartoq. Taamaattumik ujaranngornerit assigiit naammattoraangatsigit sammisassavagut. Maannakkut uku assigiinngitsut Jens Erik aggiussimasai sammilaariartigit. Jens Erik, soorlu uani ujaranngornerit pisoqaannginnerpaat sorliupput? Tassa uku pisoqaannginnersaapput aalisagaarannguit ilaatigummi anginerulaartumik ilaqartaraluarput. Kisianni una tassa issaq ujaranngortunnguit taakku saqqummersitagut marluk takuneqarsimariarami assut inunnik paasininnerulaartoqarusuttoq anersaarpaalussuarnik saaffigineqarama. Qanoq ilillutik ujaranngortarpat aalisakkat. Tassa inuit ilaat oqarsaaritoruinnartillugu una aperisarput tassa aalisagannguaq una maanngaanniit ikkutsigu tassa ujaranngussavaa kingusinnerusukkut. Kisianni una tassa taanna nassuiarnerulaarumallugu uku assersuutissat nassarikka. Soorlu aajuku aalisagannguit maani Nuup Kangerluani Kangerlussuullu qinnguani nassaarineqartartut tassa marrarneq qinngulinni kangerlunni tamakku nassaariuminartorujussuusarput. Tamakku tassa 2000, 4000 ukiut matuma siornatigut ujaranngulerlutik imaluunniit toqusuusimasut. Massakkut ujaranngulivissut ujaranngortulluunniit taasinnaavagut. Tassa ima pisarput. Ammassannguitsinnut tittoorunik soorlu Kangerluup qinnguani. Marrarneq natilimmi taava pikillutik marrarneq poortarput. Pooraangamillu tassa soorunami toqusuuinnartarlutik. Taavalu taamaalereernerata kingornatigut toqoreersimalerpata timaata issera seerilluni aallartittarpoq marrarneq tassunga puuanut. Taamaalillutillu taanna timip aalisakkat timaata issera liimmissalerujorujussuugami taamaakkami tassa qaninnerpaasaq marraq tamanna liimmertutut illugu ujaranngortittarpaa imaluunniit ujaqqatut pisussaqalersittarpaa. Tassa imaappoq takusinnaasat uku maannakkut erseqqissupilussuupput ilusaat takuneqarsinnaalluni qimerluat allallu. Taakku qimerluinngilaat tassa allanut taarserneqarsimapput taakku inikkuiuk ilaa. Tassami imaappoq uku qeratanersaat taakku marrarmik puuinnarlutik sullulinnguanngortarput. Tassalu taakku ersittarput sullulinnguanngorsimasut taavalu ukunani kingusinnerusukkut tikissavarput tamakku sullulinngornerat qanoq pineqartartut, tassami imaattarami taakku immerneqartarput ujarinngortussanik imaluunniit imermik, mineralimik, akulimmik, taavalu tassa tamakku sullunnguanik tamakku pulaallutik. Allatut ujarinngortarput soorlu aamma makku qisuit, aajuna orpiminik ujarinngortoq. Tassa taakku atorluinnaq pinngorsimapput. Tassa orpisuit nunap innermi anitsinersuani arsarparpassuarnik matorneqarlutik. Taava napanertik immaqa allanngornaguluunniit tassani uniinnartarput. Taavalu arsarsuit taakku orpiup taassuma kanaartarsua tassa sullulinngortittarpaa tassa arsap iluanni. Taavalu imeq seererusartuartarpoq tamaani arsarsuit akornatigut mineralinillu assigiinngitsunik imaqarami pingaartumik tassa kiselinik kvartsinillu allanik imaqaramik. Taava taanna sullulinngornera immerusartuartarpaa mineralinik assigiinngitsunik taamaalillunilu ujarinngortarluni. Taava maanna naggatarnialissaagut, taamaaliussaagullu qaammassuaq tarrissiillugu. Qaammat nalunngeqaarput tassami nunarsuatta eqqarlerimmagu imaluunniit qatanngutigiimmagu. Isumaqartoqartalerpoq planeteqatigiipput, satellitsi unani ilumut nunarsuatta assingajaa planeti minneruinnartoq. Tassami nunarsuatta sisamaarterutigaa. Taanna qiviarutsigu takusinnaavarsi taarnersortaqartoq taavalu qaamanersortaqarluni. Tassa taakku tassaapput makku soorlu una qiviarutsigu taanna ateqartinneqarpoq Mare Tranquillitatis, tassagooq eqqissimanerup imarsua. Imarsuarnik taaneqartartut taakku tassaapput qanga meteorersuarnik angisoorujussuarnik eqqorneqarsimasut taamanikkullu qaammatip qaarsua aserorsimavaat, tassa iluatungaani aqitsuinnaq aamaartoq aniagaatilerlugu tamannalu aniasoq narsarsuanngortitsivoq, tassalu taanna manissuinnaq appasinnerusumiilerluni narsarsuanngorluni maannakkut taarnersortaavoq taaguuteqarluni imarsuarmik mare latinerisut. Taamaattut arlaqarput immikkut ateqartarput Mare Nubium, Mare Serenitatis allallu. Tassalu qaammatitaat nalaani makku manna isigigutsigu tamakku qaqqarsuit erseqqarilluinnassapput, una pissutigalugu seqinermit pineqarlutik taava tarranitsissagamik uunga. Tassalu tamakku ilaat aajuna Langrelussimik taaguuteqartoq. Taanna 1,5 kilometerimik portussaqartunik qarmaqarporlusooq avatimigut. Amerlaneroqaat tassa qatsissorsuuvoq manna qaamaneq tamanna. Una qiviariarussiuk takusinnaavarsi tassa Tycho, qallunaaq ulloriarsiortoq tusaamassaaq Tycho Brahe atsiullugu taama atserneqarsimasoq. Taassuma avataani soorlu ullorisatut ilillutik avammut. Tassa tassunga tuttup tunneranit avammut igeriunneqarsimasut ulloq manna tikillugu takuneqarsinnaapput. Tamatuma patsisaavoq qaammammi siallerneq ajorpoq anorlernerlu ajorluni. Naqitinneqaranilu ima annertunerusumik. Tamanna pissutigalugu tassa ukiorparpassuarni tamakku atajuarsimapput nungukkiartoratik ulloq manna tikillugu takuneqarsinnaallutik. Nunarsuarput aamma taamaassimagaluarpoq aallaqqaataani. Kisianni tassa nunap sajuttarnerinit aammalu erngup anorillu sulinerisigut tamakku tamarmik maannakkut malunnarunnaariartorput. Naak suli qaqqarsuaqaraluartoq. Qaammat qiviarutsigu qanittuusaaqqaaq uani tassami appasitsilluni anginerusutut isikkoqartarami. 356.000 kilometerinik ungasissuseqarpoq qaninnerpaajulluni. 406.000 kilometerinik ungasissuseqarluni ungasinnerpaajugaangami. Tassalu qaninnerugaangami sukkanerusutut ittarpoq, ungasinnerugaangami kigaannerusarluni. Tamanna pissutigalugu qaammat sammiuaannartoq uani nunarsuatsinnut taama isikkoqaraluarpoq. Aamma kisianni saniatigut aamma aalajoqqajartutut oqaatigineqarsinnaavoq tassa imaaliulaarluni. Tassalu tamanna pissutigalugu qaammatip qaavata 59 procentia nunarsuarminngaanniit takuneqarsinnaavoq. Taava illuatungaani 41 procentit taakku takuneqanngisaannarlutik. Qaammassuaq taama isigalutigu oqartoqarsinnaagaluarpoq immaqa taama ungasitsigisoq annertunerusumik iluamik paasisaqarsinnaanngitsigut isigiinnarlugu. Kisianni qinngutaannarnik isiginnaarluguluunniit tamakku kraterpassuit millionilippassuit ilaat angisoorujussuit takuneqarsinnaapput. Tassami kraterit ilarsui soorlu maannakkut tarrilersumi aapinga Copernicus. Soorlu taamaattut portusuupilussuarnik saneraqarput aammalu itisuupilussuullutik. Ilaat tusaamasaasut 8 kilometer tikillugit tassa igatut isigigutsigit itissuseqarput takorlooriarsiullu taamatut kraterersuup naqqaninngaanniit qummut qiviaraanni 8 kilometer qummut isigalugit qanoq tupinnartigissut. Tassalu maannakkut qaammatinnguakkulupput tarrilerpoq. Qaammat taamaaleruttoraangami assorsuaq alutornartarpoq. Unalu maannakkut tarrikkiartolermat oqariarta unnussiorluarisi.